Асхан Ахсандар Шонарна Сурларна Айгасчан Унитен Чептан Шиленде, Угрыды Культура Пазы Нациялар Телезинже Министерстволар Пюль Идельган Тухстан Салтарын Узурганар. Шур Шонан Асхан Ундюрт Олхас Пюн Пюзек Угрыдык Алша. Амзе Хомы Неместанар. Шишитер Наманан Арпукереке Уламух Уткен Тартарга Шепирилган. Уга хаттыр тушаши тюльны тюрен тілге үгрэдір сұруқ. Асқыз пазы ташты паймықтарындағы шоурларының шары мәпін хықас тілінің шуқалысша, алайба аны оңаршы, шипос тілін білбенші. Үгрэдік министерстізі шайғы тұсты шоур шоуныны тюлін тілге үгрэдчан үнітін лагер көстіп тұрырға итші. Нациялар телезінже министерство істезіглер ештіріп, хықас пазы шоур тілерінің ондайларын сын керекті палырға бүгінші. Сорс кетіліп, сүгірпенеп сәнді. Ну, книга дар пар библиотека да, и школьная библиотека да бар. Не только шорский чоқты спенделер, но и тадырмы чоқты спенделер. Олар бастып тадырмы чоқты сканар, орыс тілі білбенар. Ам наоборот, тадыр тілі білбен жылар орыс мұн чоқты сканар. Шор олғынырның спортның, шая шекерікнің айғызыр көңілері бар. Ше ондайлары шоғыл, алайба бұлыр марғылардаңар оларға ескірік азынада шетірілбенші. Джепазы паселікті олы қызжықтырны дзюдоға көніктірір спорт ұзы табылшы. Ше зал шоғыл, кейбірлік қоныға көріп барған шерісуре амда шетірі бөгілбен. Бақа түске ол жерді күстің қолысы бербездер ол түшеден оғанды. Совсем хуйгалар дайопса. Дайопс кисл бар жүр. При сугбазе уже пужил, наверное, халгын жыл доңчалар. Прай кизіп сканар. Ақша залған. Аңғышқы шетік болшы. Шор прегістері пусарина олпу сұрғыларына көдіргенар. Оларына пөгіршіларына хаты бірге үзіргенар.